Karnatak High Court ni Hijab Rai no challenge khai Supreme Court to kisaswk koimung bwlai joma rijakma tongo. High Court ni Rai no kebengwi rijak koimung no twiwi hearing ni bagwi Juda khwlai bench swnamanw haktor ni Dorbaryung. Karnatak High Court ni Hijab Rai no challenge khai Supreme Court to kisaswk koimung bwlai joma rijakma tongo. High Court ni Rai no kebengwi no rijak koimung no twiwi hearing ni bagwi Juda khwlai bench swnamanw haktor ni Dorbaryung. Haktor ni kerongphai NB ramana shaka a mamla no twi no bokaisa Juda bench swnamanw a Rai no challenge khai Dorbaryung go mamla khwlai ka kisaswk bodol rok abni bagwi no abono twi no hearing khlainani bagwi bench swnamanw hini shaka Dorbaryung. Koimung bwlai rimanai rokno bagwino bwkhaktwi kerong kwrwng Minakshi Arora Shaka kusuk Dorbaryung ni Rai no challenge khlaiwi petition rok khlaijak March thanai March dalo phiaba tabubo hearing ni bagwi tangbutang saklaijagekho kerongpha pokhorok NB ramana kerongphang Krishna Murari Himakolini bench kok silchamungni kok saklaika abni yagulono kerongpha bokhorok ramana shaka ang Juda khwlai bench swnamanw riwano khurtajak khoroksa kerongphang shaka sak hamya ungjak kisa salna singradi kerongphang rok sak hamkai kok bumano twi no kok tisajaknai. Bureau report kok khorang.